Dia amici hapo. Amina tavernia ci. No. Porque no tiene cuello. Hola. ¿Dónde está mi cuello? Porque miren la... ¿Aló? Mi cabello está listo, pero me falta algo. Necesito brazos. Esto es perfecto para brazos. Usaré estos dos plátanos para mis brazos. Hola, amici hapo ci. Un Dia. está casi lista. Buen día. Las fresas se ven un poco similares. No es rosa, pero está bien. Y me falta algo crucial. Mis manos constructoras. Bien, no puedo construir sin manos, así que él necesita manos constructoras. ¡Miren esto! Tengo brazos. Incluso puedo hacer que funcionen si lo hago de la manera correcta. Un brazo está listo, y ahí va el otro. Realmente funcionan. Bien, esperen. Siguiendo, me faltan orejas. Sabía que me faltaba algo. Voy a usar una naranja. Tomé dos pequeñas rodajas de naranja y serán mis orejas. ¡Ajá! ¡Miren! ¿Aló? ¿Aló? Ah, no es justo. ¿Aló? ¿Por qué no me cambié la tele? ¿Va a ponerla como en la...
no. Él tiene la pata chie, pero él la fe. Ayo, anta lata, ayo.